Putih, Bang. Eh bang, teng-teng gulali gula beko. Bersihin seladi telah tepi. Eh lu jadi ceritain jangan so jago, ntar lu bergerak gua kerja mati. Bentar. Jangan di skip. Pokoknya tonton sampai habis. Oke? Stay healthy and don't worry, be happy. Yang punya babanya ini mah. Yang punya babanya katanya. Tapi terusin. Terusin. Cukup ukuran sisa, gue yang ngajiin. Biar kata teh ada punya. Jangan takut hari ini gue jadiin. Bang, kalau mau dapat perempuan di sini syaratnya banyak, Bang. Kira-kira abang bisa kan memenuhi syaratnya? Tenang aja. Jangan langsung oleh siapin. Lah iya. Bang, kalau mau dapat perempuan di sini, abang perlu jagain dulu saya punya alat ini dulu ya. Oh, jadi saya disuruh beli alat ini tuh. Iya, Bang. Oh, jadi di sini kalau misalkan saya dapetin perempuan kampung dulu, ya perlu jagain alat ininya. Agak sedikit susah, Bang, mau dapetin perempuan kampung itu. Oh, jadi ada rumusnya. Bukan main. Saya pengen tahu Bang, abang ini jawabannya. Iya. Ayo, Bang, tunjukin abang punya kemaluan. Ya, buset. Begitu doang modalnya. Ya iya, Bang, nggak usah banyak-banyak. Kalau yang pakai modalnya yang punya, Bang. Oh iya. Nah, Mana langsung ini nih dia. Berani lu. Buset. Ya banyak dong. Bang, abang bawa Jawa langsung, Bang. Kira-kira Jawa. Ya jelas lah. Jawa lah. Berikan biar kecil. Bang, kalau mau dia begini, jangan dia yang dulu biar saya dulu yang deketin. Musik main kan? Belum nyerah, Bang, belum nyerah. Lu gimana, Bang? Baru diadu, ini anu. Belum nyerah nih. Hah? Belum nyerah masih lanjut. Kalau tadi orang masih mau lawan dia. Itu season 2 ini. Harus dong, Masih ada lagi, Bang. Satu. Bang, ngomong, Bang. Itu segitu doang. Masih yang habis. Bang, berhubung abang mau kunci, udah saya jatuhin ini, abang mau pulang aja, pulang aja. Enak aja lu sembarangan. Gua kagak mau mundur. Kalau mau mundur, Ya orang kagak bisa jalan gua mau mundur gimana? berarti kalau mau mundur, Bang. Masih ada gua. Tenang, Bang. Tenang. Abang yang kawin saya pakai dia. Jadi, ya. Kalau ini, kalau ini udah. Kasih tahu, Bang. Ini, Jadi lo yang mau lawan gua lo. Jadi lo yang mau lawan gua. Pulang aja mendingan, Bang. Biar lainnya sama saya. Jadi lo yang mau lawan gua. Udah salah itu. Oh, jadi lo yang mau lawan gua. Iya, Bang. Siapa namanya lo? Nama gua Ardi, Bang. Ardi, orang mana lo? Di Sauk. Oh, jadi gitu lo yang ngalang-ngalangin juragan gua masuk. Pasti, Bang. Bang, teng-teng gulali gula beko. Bersihin seladi telah tepi. Lo jadi centeng jangan so jago, ntar lu bergerak gua kerja mati. bakal dapetin. Udah dapetin tolong pulangin. Tampaknya kayak begini yang kita harapin. Ahlan wa sahlan kita ucapin. Amin. Baik kami ucapkan.